nei. Ki a koutou kua haramai ki te tautoko i tēnei kaupapa. Ko mātou o Te Waihīrere, kua kaha tautoko i tēnei kaupapa, mai i te tīmatanga, tae noa ki tēnei wā, pai tū, pai hinga! Ka mihi ake ki ngā ringa raupā, ngā waewae maha o tēnei kaupapa, mai runga, ki raro, whiti atu ki ngā kapa katoa o te motu! Ki ngā whānau, hapu, iwi, puta noa, mei kore ake koutou. Ka rere a mātou mihi ki o mātou whānau kei Tūranganui-a-Kiwa, kei Te Poho Rāwiri, kei Pārihi Mānihi, kei Te Karaka e mātakitaki mai ana. Kei roto ō mātou ngākau koutou i tēnei rā. E te iwi nui tonu, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora tātou katoa. Come over, yeah. You turn around, yep, turn around. Ara mai rā ki runga i te waka o Tangiwai. E rere atu ana ki roto i ngā tai o Mahara. Atua hai. Tahitahi a ngā kirikiri a Nukutaurua. Ka korikori te puta o Taranaki ko Tamarura te Atua e hauhau mai nei ki Tūranga takoto rawa iho ko Waere ngā ika hei. Ko te waka te kirata pūrahorua. Ka tere moana nui koe ngā ngaru whakapuke kei Wharekauri. He mea kua kitea nuitia nei ahau e koe, e kore ahau e whakarere i a koe. Ko Mikaira tōku ingoa, ā, me ko Iperene. Ūtiara hai! Whakarere iho te koko ua te hoe. Ko Manini tua, ko Manini aro, ka rere mai te waka te raihe. He mea hōmai e te Atua, ka tau kai uta kei Whareongaonga. Ka tu te koropiko ki tō hau atua, haere ake nei ko te ringa tū hai. I whiua koe e te kupu. Ina ra ko koe ra te kai mō koro timutimu mō tauranga ko mō te kāwanatanga hei. Tūtaki rawa koe ki te whakauenga riri. Ka uti matawhero ka rua ngā tapa. Koua pou tonu atu te tira hourangi o te atua ki te wera kia hira te poto e te whakatōhea. Hei Pitani hei. Tōwhana iho te iwi o te kawenata. Tūhoe ko koe hei iwi mōku, ko hau hei atua mōhou, ka huri te whai a te motu hei. E pātara e te tai rāwhiti. Ki roto Te Arawa ki te kūiti rānō. Ko te rohe pōtae o te Kīngitanga. E hoki koutou whakahauhia te rongopai runga i te ngāwari me te aroha hei. Haramai a Koti. Ka haere tāua ki roto o Tūranga kia tae te kawa o te poho piki horo ko te aukati hō ki runga o Marumutu hai. Ka tangi te mātuhi. I te aka o Rerenoa ka mau herehere harakoretia koe ki Ōpōtiki. Ka rere. E te iwi, he waiata-ā-ringa tēnei hei whakanui i ngā tāngata kua pākia nei e te mate hinengaro. Kua pākia tātou katoa. Ko te taniwha hikuroa ka waiatatia i roto i tēnei waiata, ko George Ria. Kua ngaro i a mātou i runga i te atamira, engari ka noho pūmau tonu i roto i ō mātou ngākau. Tēnā tātou. He taniwha māhaki, he taniwha pūmanawa, pūtahi ana te tinana, me te hinengaro ratahi te oranga. Tana ka mahea! Hika hika te whira, waka te kaititiri, whakaheke, heke ana, tairanga, tūranga! Ki atu, kia mita Renata, nā wai tērā mere? Kei runga rānei! Kei kō rānei! Haramai e tama! Areare mai ra o taringa ki ahau! Uia te hau! Tērā ia te pātai, a te mea nui o tēnei ao! He tangata! He tangata! Hopihana te kōrero! He iwi tahi tātou! Ka pai te kai te e tama! Nā te pere! O ngā hua mātauranga! Nā te pere Pākehā! Nā te pere Pākehā! Patora ko te Māori tonu tona ano kaipatu Whakaawhiwa te mātai he Māori tūturu koe. Arā noa atu ngā iho pūmanawa mō hau e tama. Oh, maru tona, maru wehi! Ko te whakapono! Tona oranga! Mai ana! Te mau apiata! Tū mai rā e tama, te whakaata o mātua, te moko o tīpuna. Nō tōra hikwa! Nō tōra hikwa! Pare mai! Pare mai! Mātua! Tikanga! Titia te kora! Hoki mai ki runga i te waka e rere ana i roto i ngā tai o mahara, ki te whakanui I a rātou nā rātou tēnei kaupapa i whakatū kia kitea e te ao. Engari ko te kaupapa nui, mana motuhake ki te kāinga. Kia ora! E tū whakaiti nei tātou e whai nei ngā. Nā rātou te matatini i whakatū. Maranga ana te taua i te tini me te mano. Ka pauna ki te kaenga, tūmatawhānui, tūmataiti. Huraina ana ngā kura ahurea ki te ao marama. Te whānau Mackie, Ngāti Korohi, tēnei te mihi ki a Ene Wehi, nāna i whakapau kaha i te kāinga i konei e te tuahine, anei tō kapa e mihi atu ana i roto i a i te aroha, tēnā koe, kia ora koutou katoa. Whakaara te ngākau, kia whakatahi ai tātou i And I'm sure everyone around the country, and especially in Te Tai